Figaro est un journal d'écrivains. Pour l'illustrer, nous nous sommes plongés dans les archives. Nous en avons extrait une centaine de pépites, des textes inconnus ou méconnus des plus grands auteurs du XIXe et de la première moitié du XXe siècle. Ce qui est frappant quand on se lance dans cette recherche, c'est de voir combien il était important alors pour les écrivains de signer dans un journal aussi prestigieux que le Figaro. Le plus emblématique de ces auteurs est bien sûr Marcel Proust. Il a fait le récit de ce matin de février 1900 où sa première chronique est publiée. On entend le tic-tac de la bombe quand il déplie le journal. D'autres textes suivront, notamment l'extraordinaire Sentiments filiaux d'un parricide qu'il composera lorsqu'un jeune homme de sa connaissance assassinera sa mère. À l'opposé de ce grand bourgeois, on trouve Jules Vallès. 25 ans, les poches trouées, les crocs comme on dit. Et pourtant, 1er novembre 1869, le Figaro, journal de l'aristocratie, publie en une le récit fiévreux de ce déshérité, le dimanche d'un jeune homme pauvre. Du talent, de l'insolence, de la nervosité, le quotidien vous ouvre ses colonnes. Voilà Mirbeau, l'anarchiste tonitruant, Zola, l'homme de gauche, furieux, y compris contre ses amis, Barbé d'Aurevilly, le réactionnaire, Théophile Gautier, le dandy, se promenant au milieu des actrices. C'est vivant, moderne, varié, enflammé. On voyage avec Loti dans une Asie sentimentale, on vit en direct la révolution bolchevique avec Kessel. Barès, c'est l'épopée du général Boulanger et des portraits saisissants d'une assemblée en pleine décomposition. Cocteau, un enchantement, une fantaisie, des mots qui virevoltent. Colette, une sensualité. Elle écrit comme on fait ses courses. En tout, ce sont 22 auteurs, tous inscrits au panthéon de la littérature française, parmi lesquels il faudrait également citer Maupassant, Mauriac, Gide, que cette anthologie invite à découvrir ou à redécouvrir en les suivant au fil d'une actualité qui, sous leur plume, devient le plus passionnant des romans.